Gadewch ni weddio. Diolch yn ei ti unwaith eto, Dduw, am gyfle arall i ddod yma i addoli ti, ac i ni yn cyflwyno'r oedfa i ti, ac yn gofyn i ti drigarhau wrthym, ac i'n nerthu ni, ac i'n helpu ni yn ein haddoliad, y bydd y cyfan yn dwy'n clod i'th enw di. Tyr di'n plith, ni'n gofyn hyn oll trwy enw ac heiddiant ein harglwydd Iesu Grist. Amen. Gydwch ni ddechrau gwasanaeth trwy ganu'r emyn rhif 515. 515 o tyred addfwyn oen iachawdwr dynol ryw at wael bechadur sydd dan boen ac ofnau'n byw. 515 gen i sefyll i'w chanu. Croeso'n gwasanaeth ar ôl yr oedfa fe un a luniaeth ysgafn drws nesaf yn y neuad. Ymhen pythefnos ar yr ail ar 15 o Ebrill, nos Iau, sef wythnos i nos Iau, fe fyddwn ni'n cynnal ein hoedfaon adeg y Pasg. Fe fydd bore dydd Iau, fyddwn ni'n cynnal gwyl y Pasg i blant, ac mae yna gerdiau fan hyn. Mae yna ddigon i'w cael ymlaen y capel. Ac os yna rhyw gysylltiadau gyda chi ag ysgolion, falle allwch chi dod i cael sgwrs ar ôl. Mae yna sawl mil o'r hyn gyda ni'n barod wedi gosod mewn pentyrau. Felly allwn ni falle mynd at y prif athrawon a gofyn os ydyn nhw'n fodlon dosbarthu nhw i'r plant. Ond allwch chi fynd gymaint ag i chi moyn o'r hyn os ych chi'n nabod pobl yn eich strydoedd neu'ch teuluoedd. Hwna bore dydd Iau ar yr ail a 15 rhwng 10 a 12, ac yna nos Iau, sef y nos Iau cyn y groglith, fe fyddwn ni'n cynnal ein hoedfa bregethu, ac fe fydd y parchedig Dewi Higham yn pregethu, ac fe fydd y wybodaeth yna ar y garden yma, sydd hefyd yn rhoi gwybodaeth am bob oedfa sydd yn cael ei gynnal yma yng Nghapel y Rhath, ac hefyd am yr oedfa yn ystod y gynhadledd.
Felly, yn ystod yr Summer Conference, yr oedfa yn Saesneg, fe fydd na 2 oedfa bregethu Cymraeg. Prynhawn dydd Iau, fe fydd y parchedig Dewi Tudur yn pregethu, a prynhawn dydd Gwener am 4:04 parchedig Neil Pfeiffer. Felly, mae'r wybodaeth i gyd ar y cerdiau. Felly, mae croeso chi fynd ar heini hefyd. Yn y hoedfa nesaf, pnawn Sul am 3:03. Nawr, wrth i'r casgliad gael ei gymryd, yn ei ganu tra ar ein heistedd emyn rhif 275, 275, mor gi o arglwydd gen i fyd y ddeddf di ath gyfamod, ac ar yr rhain o ddydd i ddydd y bydd fy holl fyfyrdod. 275. Bydd am darlleniad o lyfr y datguddiad ar 5 benod. Datguddiad penod 5 ac yn dechrau yn yr adnod gyntaf. Ac mi a welais yn y heilawr hwn oedd yn eistedd ar yr orseddfaint lyfr wedi ysgrifennu oddi fewn ac oddi allan wedi ei seilio a 7 sêl. Ac mi a welais angel cryf yn cyhoeddi a llef uchel pwy sydd deilwng i agored y llyfr ac i ddatod ei seliau ef. Ac nid oedd neb yn y nef nac yn y ddeiar, na than y ddeiar yn gallu agored y llyfr nac edrych arno. Ac mi a wylais lawer o achos na chaid neb yn deilwng i agored ac i ddarllen y llyfr
nac i edrych arno. Ac un o'r henuriaid a ddywedodd wrthyf, nac wyla, wele, y llew yr hwn sydd o lwyth Jwda, gwreiddyn Dafydd, a orchfygodd i agored y llyfr ac i ddatod ei 7 sel ef. Ac mi edrychais ac wele yng nghanol yr orseddfainc a'r 4 anifail ac yng nghanol yr henuriaid yr oedd oen yn sefyll megis wedi ei ladd a chanddo 7 gorn a 7 lygad, yr rhai ydyw 7 ysbryd yw wedi ei danfon allan i'r holl ddeiar. Ac efe a ddaeth ac a gymerth y llyfr o ddeheilawr hwn oedd yn eistedd ar yr orseddfainc. A phan gymerth efe'r llyfr, y 4 anifail a'r 4 henuriad a'r hugain, a syrthiasant ger bron yr oen, a chan bob un ohonynt yr oedd telynau a ffiolau aur yn llawn o arogl darth, yr rhai ydyw gweddiau'r saint. A hwy ac anasant ganiad newydd gan ddywedyd, teilwng wyt ti i gymryd y llyfr ac i agored ei seliau ef, o blegiau ti a laddwyd ac yn prynais ni i ddiw trwy dy waed, allan o bob llwyth ac iaith a phobl a chenedl. Ac yn gwneithos ni un diw ni yn frenhinoedd ac yn offeiriaid ac ni a deyrnaswn ar y ddeiar. Ac mi edrychais ac y glywais lais yngylion lawer ynghylch yr orseddfainc, a'r anifeiliaid a'r henuriaid a'r rhifedi hwynt oedd ferddiennau o ferddiennau a miloedd o filoedd, yn dywedyd a llef uchel teilwng yw'r oen, yr hwn a laddwyd i dderbyn gallu a chyfoeth, a doethineb a chadernid, ac anrhydedd a gogoniant a bendith. A phob creadur ar sydd yn y nef ac ar y ddeiar, a than y ddeiar, a'r pethau sydd yn y môr, ac oll ar sydd yn ddynt, a glywais i yn dywedyd, i'r hwn sydd yn eistedd ar yr orseddfainc, ac i'r oen, y byddor fendith, a'r anrhydedd, a'r gogoniant, a'r gallu yn oes oesoedd. A'r 4 anifail a ddywedasant, Amen. A'r 4 henuriaid a'r hugain, a syrthiasant i lawr, ac a addolasant yr hwn sydd yn byw yn oes oesoedd. Byddai'r bendith Duw ar ei air sanctaidd ef. Gadewch ni nawr droi at ein harglwydd mewn gweddi. Diolch yn ei ti unwaith eto, Dduw, am gyfle arall i ddod o'r flaen, ac yn diolch ein bod yn gallu dod at dy orseddfainc, yn gwybod mae gorseddfainc o ras ydyw, dy fod yn ein croesawu ni, dy fod yn ein gwahodd i alw ar dy enw. Ac felly o Dduw, i ni yn diolch am yr rhyddid yma sydd gennym, ond eto yn ymwybodol ac yn ddiolchgar ein bod yn dod, nid trwy ein heiddiannau ni, nid ein hymdrechion ni, nid trwy ein henw da ni, ond i ni yn dod trwy heiddiannau, yr un sydd yn deilwng, trwy heiddiannau y dy fab a'n gwaredwr yr arglwydd Iesu Grist. Ac felly o Dduw, i ni yn dod at ti, ac yn diolch am y fraint yma o cael canu dy glodydd ac i ddyrchafu dy enw, ac yn gofyn i ti o Dduw, i'n helpu ni yn hyn, i ni yn cydnabod ein gwendid, ein methiannau, ein crwydradau, i ni mor aml yn dy adael di lawr, i ni ffeindio fe'n anodd hyd yn oed i dyfoliannu di fel ag y dylsem, hyd yn oed wrth dod i di yma o sil i sil ac o oedfa i oedfa. I ni dal yn gweld bod ein meddyliau ni yn crwydro. I ni dal ambell waith yn ceisio gwneud pethau mwyn dod â clod a sylw i ni'n hunan. O Dduw, hyd yn oed o'r pwlpid i ni yn gallu ceisio denu sylw a trial gwneud pethau mewn ffordd sydd yn dangos rhyw ddoniau dynol. O Dduw, i ni yn gofyn i ti faddau ni am hyn. I ni yn gofyn i ti drigarhau wrthym ein bod mor aml yn ceisio dwyn yr holl fawl a'r clod oddi wrth i ti, pan nad oes gennym unrhyw beth i ymfalchio ynddo. O Dduw, i ni yn rhai sydd yn adael di lawr mor aml. Ac felly o Dduw yn gofyn i ti o'r newydd i faddau ni am hyn, i faddau ni am ein balchder ni, am ein rhagrydd ni, i faddau ni am y ffaith nad ydyn ni wedi paratoi yn heneidiau fel ac y dylsem ni, ac nad ydym wedi dod i daddoli di mewn ffordd sydd yn dy blesio di. Ond eto Dduw, i ni yn dod ac yn ceisio dy wyneb, ac ein gwendid, ein methiannau ni, i ni yn gofyn i ti, i'n helpu ni, i ddod yma i lawr ein plith ni. O Dduw, i ni yn gwybod mai dyma yw'r pethau rwy ti wedi darparu ar ein cyfer ni, i ddod i ti, i gyfarfod â'r bobl ac i geisio dy wyneb,
i ganu dy glodydd, i ddarllen dy air, i gyhoeddi yr efengyl. Ac felly o Dduw, mae dyma yw pethau i ni'n ymdrechu ei wneud. Ac mor methiedig yw ein hymdrechion ni, i ni'n gwybod ein bod yn gwneud yr hyn yr wyt ti yn ei ddymuno i ni ei wneud. Nad ydyn ni yn ceisio gwneud y pethau mae'r byd yn ei wneud. O Dduw, felly ni yn gofyn i ti i'n helpu ni ac i'n cryfhau ni yn ein gwendid, i ti ddod ac i troi ein golygon oddi arnom ni'n hunan, i troi ein golygon i ffwrdd o'n pryderon ni, ac i ni geisio dy wyneb di o'r newydd. Felly o Dduw, i ni yn gofyn y byd ysbryd i ar waith yn troi ein gwynebau nawr tuag at y ti, i ddyrchafu ein llygaid tuag at y mynyddoedd o'r lle y daw ein cymorth. Helpa ni yn hyn o beth o Dduw, i ni yn gofyn i ti i fod yma yn ein plith, ac nid yn unig yma yn yr adeilad, ond o Dduw, i ni yn cyflwyno dy bobl ar hyd a lled o wlad a'r byd. I ni yn gofyn am y rhai sydd yn ymuno gyda ni trwy gyfrwng y we, i ni yn cyflwyno nhw hefyd ac yn gweddio yn ei stafelloedd hwythau byddan nhw yn ymwybodol eu bod wedi ymgynnull yn dy bresenoldeb di. Ac o Dduw, y bydd na fendith ar y gair ac y bydd na ffrwyth yn dod ohoni, y bydd y di yn ychwanegu at ein niferoedd ni, y bydd y di yn dod â phobl at a ti dy hun. Felly o Dduw, i ni yn cyflwyno hefyd yr rhai nad ydynt yn gallu dod i wrando, ac nad ydynt yn hyd yn oed yn awyddus i geisio dy wyneb di, ac yn gweddio Dduw y bydd na argyhoeddiad o bechod yn dod ar hyd eneidiau yr rhai hynny. Hyd yn oed yn awr, yr eiliad yma, y byddi di yn peri rhywsut i'w llygaid i'w droi at ei horiawr neu cloc, a byddant yn gweld bod yr awr wedi dod lle byddwn ni yn ymgynnull yma, ac o Dduw, y bydd na argyhoeddiad o bechod yn dod ar yr rhai sydd wedi troi cefn ac wedi troi at bethau gwag y byd yma. O Dduw, yr wyt ti'n gallu gwneud hynny. Yr wyt ti yn gallu dod ar hyd ar draws eneidiau rhai sydd yn byw yn y strydoedd yma, ac y byddan nhw yn cerdded heibio yr adeilad hon o sil i sil, yn y bore, yn y prynhawn ac yn yr hwyr, ac y byddan nhw'n gwybod pa amser yma na wasanaeth yma, byddan nhw'n gweld y drysau ar agor, ond eto yn cerdded heibio. O Dduw, yr wyt ti yn gallu dod ac yn gallu ei denu at ras anorchfygol, ac y byddant yn dod i fewn i wrando ar yr hyn sydd yn cael ei ffregethu, ac y bydd ysbryd i ar waith yn ei dwyn at y ti dy hun. Dim ond ti sydd yn gallu gwneud y pethau hyn, ac felly o Dduw, i ni yn gofyn i ti i wneud nhw, fel y bydd dy enw di yn cael ei ddyrchafu gorywch pob enw arall. Felly o Dduw, trig yr hawr ddim bendithia ein hamser yma, bydd gyda ni, yn ertha ni, ac y byddi ti yn tywallt y lan ysbryd arno. I ni'n gofyn hyn oll felly trwy enw a ceiddiant ein harglwydd Iesu Grist. Amen.
Dewch ni gan ni emyn rhif 516 ac hefyd 517. 516 a 517. Mae fi'r pechadur penna fel yr wyf, wyneba fi galfaria fel yr wyf. 516 ac hefyd 517. Gewn ni sefyll i'w canu. Byddai'n testyn o lyfr y datgyddiad, y 5 benod a'r 9 adnod. Datgyddiad penod 5 ac adnod 9. A hwy ag anasant ganiad newydd, gan ddywedyd teilwng o'i ti i gymryd y llyfr ac i agored ei seliau ef, obleg ei ti a laddwyd, ac an prynais ni i ddiw trwy dy waed, allan o bob llwyth ac iaith a phobl a chenedl. Nawr, yn y llyfr yma, ni yn darllen am Ioan yn derbyn gweledigaeth, ac yn y benod blaenorol, i ni yn darllen disgrifiad o'r hyn a welodd Ioan. Fe welodd un yn eistedd ar gorseddfainc. Ac yn y 4 adnod o'r benod honno, 4 benod, i ni'n darllen y geiriau yma, dyma olygfa rhyfeddol gafodd yn ei weledigaeth. Dychmygwch cael gweld hyn mewn gweledigaeth. Ac ynghylch yr orseddfainc,
Yr oedd 4 gorseddfainc ar hugain ac ar y gorseddfeinciau y gwelais 4 heneriad ar hugain yn eistedd, wedi ei gwisgo mewn dillad gwynion, ac yr oedd ganddynt ar ei pennau goronau aur, gyda'r 6 adnod tua diwedd yr adnod ac yng nghanol yr orseddfainc, ac ynghylch yr orseddfainc yr oedd 4 anifail yn llawn o lygaid o'r tu blaen ac o'r tu ôl, a'r anifail cyntaf oedd debyg i lew, a'r ail anifail yn debyg i lo, a'r trydydd anifail oedd ganddo wyneb fel dyn, a'r 4ydd anifail o debyg i eryr yn enhedeg. Nawr, dwi'n eisiau treulio amser yn mynd i fanylion ar beth oedd pob un yn ei gynrychioli. Wyna i gyffwrdd yn y nes ymlaen, ond dychmygwch yr olygfa. Dyna a welodd yn y weledigaeth yma. Gyna mae'r gweledigaeth yn parhau, ac fe welodd lyfr yn llaw y tad, yn cynnwys, y llyfr yma'n cynnwys pwrpasau a chynlluniau Duw i'w eglwys, ac yn y 5 benod ac yr adnod gyntaf, ac mi a welais yn y heilawr, hwn oedd yn eistedd ar yr orseddfainc, lyfr wedi ei ysgrifennu oddi fewn ac oddi allan wedi ei selio a 7 sel. Ond oedd Ioan yn gweld problem. Pwy oedd i ddatgelu'r cynnwys oedd yn y llyfr? Oedd yn gweld y llyfr yn llawr tad, ond oedd ddim yn gwybod pwy oedd yn mynd i ddatgelu'r cynnwys yma. Pwy oedd ar gallu a'r awdurdod i wneud y fath beth. Yn yr ail adnod, ac mi a welais angel cryf yn cyhoeddi a llef uchel, pwy sydd deilwng i agored y llyfr ac i ddatod ei seliau ef. A'r 3 adnod, ac nid oedd neb yn y nef, nac yn y ddeiar, na than y ddeiar yn gallu agored y llyfr nac edrych arno. Doedd neb yn gallu gweld Ioan yma, doedd neb ar y ddeiar yn gallu gwneud hyn, doedd neb yn mynd i allu agor y llyfr yma oedd wedi selio. Nid oes un gall ddarganfod y materion tyfnion yma am Dduw a'i bwrpasau. O, nid oes na rai jyst wrth fynd heibio'r adnod yma, ond nid oes na lawer wedi ceisio dyfalu a dyfeisio beth yw cynlluniau a phwrpasau Duw. Ond oes neb yn abol i wneud hynny. Ac mae e'n peri tristwch i yn y 4 adnod, ac mi a wylais lawer o achos na chaid neb yn deilwng i agored ac i ddarllen y llyfr nac i edrych arno. Dyna newyddion da yma sydd yn achosi'r llawenydd yma, achosi'r gan o fawl yma i ddod allan o'r gynulleidfa adnod 5 ac un o'r heneriad a ddywedodd wrthyf, nac wyla, wele. Yn dweud edrycha, paid â gwylo. Yn dweud edrych draw fyna, wele y llew, yr hwn sydd o lwyth Jwda, gwreiddyn Dafydd a orchfygodd i agored y llyfr ac i ddatod ei 7 selef. Y cyhoeddiad yma, ma' na un yn abal i wneud y fath dasg. Y mae mab Duw, y mae Iesu Grist, y Meseia, y mae yn abal i agored y llyfr. Adnod 7, ac efe a ddaeth, ac y gymerth y llyfr o heilawr hwn oedd yn eistedd ar yr orseddfaint. Dyna chi weledigaeth. Dyna chi olygfa gafodd Ioan. Ac yna fe gafodd e'r profiad o wrando ar y gan o fawl yma, tuag at yr un sydd yn deilwng ac ar awdurdod i agored y llyfr yma o law y tad. Felly dyna'r weledigaeth a gafodd Ioan. Felly hoffwn ni edrych pam yr oedd hwn yn deilwng i agored y llyfr. Pam dechreuodd pawb ganu yr holl gynulleidfa yna, yr eglwys, yr holl bobl oedd yno, yr holl greaduriaid oedd yno. Pam yr oedd rhain wedi dyrchafu ei mawl a'i clod tuag at yr un yma. Beth sydd yn ei wneud mor arbennig? Wel, yn gyntaf hoffwn ni edrych ar y ffaith ei fod yn deilwng oherwydd ei farwolaeth, ac yn ail ei fod yn deilwng oherwydd ei brynedigaeth. Ac yna hoffwn ni ofyn cwestiwn, mae e'n deilwng i bwy? I bwy ohonoch chi y gellir dweud y mae yr un yma yn deilwng? Wel, yn gyntaf, mae e'n deilwng oherwydd ei farwolaeth. Yr adnod 9, unwaith eto, hwy a gan asant ganiad newydd, gan ddywedyd, teilwng wyt ti i gymryd y llyfr ac i agored ei seliau ef. Pam? Ac mae'n dweud pam? O blegyd ti a laddwyd, ac yn prynais ni i Dduw trwy dy waed, allan o bob llwyth ac iaith
a phobl a chenedl. Dyna chi gan, dyna chi emyn o fawl. Mae'n llyfr yn mynd ni, siwr o fod gyda'r gorau sydd i gael mewn unrhyw iaith. Dyma un o'r llyfrau mynd gorau gallwch chi gael. Mae e wastad yn ryfeddod i fi. Sut y mae Capeli yn bodloni ar fynd i ganu rhyw ganeuon bach pitw i blant 2-3 mlwydd oed, rhyw ail ddweud rhyw linell dro ar ôl tro, pan mae gyda chi llyfr y mynd gyda'r fath y mynd yn yr iaith Gymraeg. Ac pan ych chi'n meddwl am emynau fel, hyd yn oed un syml, falle dwi wedi dysgu hon i'r plant yn yr ysgol, falle ar y lefel yma, dychmygwch un o'r rai symla sydd i gael, a'r goreion o'r symla. Diolch i ti yr holl alluog Dduw am yr efengil sanctaidd. Halleluia. Amen. Ond ydyw e'n fath o gan fan hyn. Diolch i ti yr holl alluog Dduw. Beth? Am yr efengil sanctaidd. Ac yna maen nhw'n dyrchafu'r halleluia ac yr amen yma. Ond ydyw e'n debyg i hwn teilwng o'i ti i gymryd y llyfr ac i agored ei seliau ef. Dyma i chi, maen nhw'n canu clod i'r arglwydd Iesu Grist am ei fod yn deilwng gorywch pob un arall. Hynny yw, mae e'n ddiolchgar bod yna un sydd yn deilwng. Pa o beth byddai ni yn ein pechod trienus? Petai chi yn cael y dasg o fynd i chwilio ar hyd a lled y wlad heddiw ac yn chwilio am un. Petai rhaid i fi ddewis, petai chi'n cael y dasg o ddewis, yn yr ysgol ni'n aml yn cael y dasg o ddewis plant efallai. Ni'n meddwl pwy sydd yn deilwng o'r dasg o gynrychioli tîm criced yr ysgol neu tîm rygbi'r ysgol. Neu pwy sydd yn deilwng i fod yn aelod o'r cor yr ysgol ar y steddfod o dod i fyny. Ac mae'r athrawon yn cael amser caled ambell waith achos chi'n dewis yr rhai a rhai'n cael ei gadael lawr, ond ni'n dewis yr rhai sy'n deilwng, dydyn ni? Dyna beth ni'n neud ac chi'n cael eich geiddo. Yn aml iawn gan sawl un nad ydyn ni'n neud yn deg ac dylen ni wedi dewis rhywun arall a rhywun arall wedi cael cam, ond ni'n trial yn gorau i ddewis o rai sydd yn deilwng o'i lle yn y tîm neu'n deilwng yn y cor. Os ych chi'n rhoi swydd i rhywun, chi'n rhoi cyfweliad a chi'n gwrando pwy sydd yn deilwng i dderbyn y swydd yma. Nawr petawn ni'n cael y dasg o chwilio am pwy sydd yn deilwng i'n helpu ni yn ysbrydol i gyrraedd y nef. Byddwn yn y lawer yn dweud, ewch at y pab. Ewch at y pab. Dyna be fyddwn yn dweud, dyn fel chi a fi. Ond petai chi'n cael cwmniaeth y pab, siwr o fod, unrhyw pab dros y blynyddoedd, neu unrhyw un. Falle bydd y rhain dweud rhyw offeiriad rhywle, mae'n ddyn da ac yn y blaen. Ond a fyddech chi eisiau mynd ar treini? A fyddech chi eisiau mynd at y pab? A fyddech chi'n siŵr y bod nhw yn abal i'ch helpu chi yn ysbrydol i fynd i'r nefoedd? A fyddech chi'n gyffyrddus i wrando ar be mae rhyw berson fel chi a fi, dyn neu ddynes, unrhyw un byddech chi'n meddwl byddai'n gallu helpu chi i fod yn siŵr eich bod chi ar y llwybr cywir i dragwyddoldeb. Achos chi wedi dechrau sylweddoli bod yna dragwyddoldeb. A petai chi'n cael y dasg o fynd i chwilio am rwy'n, a fyddech chi'n gallu dod o hyd i unrhyw un sydd yn deilwng. Achos petai chi'n cael gwybod eu celonau nhw, beth sydd ar eu celonau nhw, be fyddech chi'n gweld yw pechod, hunanoldeb, balchder, chwant. Byddech chi'n gweld y gyd. Byddech chi'n gweld casineb yna. Pwy sydd yn deilwng i'ch helpu chi? Dydych chi ddim yn deilwng i'ch helpu chi nan. Ydych chi'n nabod unrhyw un sydd yn deilwng? Pa o beth byddai ni yn ein pechod? Faint o boblogaeth y wlad sydd fel hynny, heb gobeith, yn byw heb wybod ein pwrpas ni. Mae yna filiynau ar hyd y strydoedd yma yn ein gwlad ni. Filoedd ar filoedd ar filoedd o bobl yn byw i bywydau nhw, heb bwrpas mewn bywyd, heb ddealltwriaeth o gynlluniau Duw, yn eu pechod, yn eu triennu nhw. A dydyn nhw ddim yn gwybod pwy sydd yn abal i'w helpu nhw. Ac maen nhw'n mynd o ddydd i ddydd, ddim yn gwybod pa le i droi. Ac yn y diwedd yn claddu pennau yn y tywod. Ond beth i ni'n gweld fan hyn? Mae'r gynulleidfa arbennig yma yn y weledigaeth gafodd Ioan yn canu clod yr Iesu am yr iachawdwriaeth enillodd trosom. Dyna be maen nhw'n canu. Maen nhw wedi deall. Maen nhw wedi deall beth yw pwrpas bywyd. Maen nhw wedi deall. Maen nhw wedi gweld y darlun. Ac mae Ioan yn cael cipolwg yno fe. Mae'n gallu gweld. Mae yna un sydd yn deilwng, sydd wedi dod i helpu ni yn ein cyflwr triennus o bechod, sydd wedi rhoi pwrpas i fywyd, ac yma'r gynulleidfa yma yn canu ei glodydd.
Ac yn ôl yr adnod yma, mae'n gan newydd. Wel, beth mae hwnna'n ei olygu? Wel, siwr o fod, pan ych chi'n meddwl am y caneuon o fawl yn yr Hen Testament, ac yna'r caneuon am ddarpariaeth a gofal Duw yn achub ei bobl, ac hyd yn oed pan maen nhw'n sôn am iachawdwriaeth yr oedd Duw yn ei ddarparu, yn gobeithio am ddyfodiad y Meseia, fe allech chi ddweud, mae gobaith ydoedd o'r hyn oedd i ddod, bod e'n gobaith sicr, ac o'n nhw'n dweud bod y Meseia i ddod, ond oedd e ddim eto wedi dod. Ond nawr, maen nhw'n gallu edrych yn dweud, mae e wedi dod. Dyma chi gan newydd. Darlun llawn o iachawdwriaeth sydd yng Nghrist. Daeth Crist i'r byd yma ac fe enillodd e'r hawl i gael ei foliannu, ei ddyrchafu uwch pob enw arall. Dychmygwch chi'r hyn nath Iesu Grist, cofiwch be nath e. Mae e wedi ennill yr hawl i gael ei foliannu yn y fath ffordd. Yn unig gall fod wedi agor y llyfr, bydde neb arall wedi gallu datgelu y peth yma. Doedd neb arall ar hawl, ar awdurdod, ond fe nath Iesu Grist ennill y fraint yna. Dim ond un sydd yn deilwng. Mae'n deilwng ym mhob agwedd o'i fywyd. Bydde neb yn gallu dadle ar hyn. Darllenwch i'r ysgrythyr. Mae'r ysgrythyr yn llawn cyfeiriadau. Pam mai dim ond un sydd yn deilwng o'r anrhydedd yma? Dim ond un. Ac chi'n darllen yn yr Hen Testament, y cyfeirio ato fe, ac chi'n meddwl am yr holl lyfrau yna sydd yn yr Hen Testament. Y swp mawr yna o'n Beibl ni yn cyfeirio at yr un sydd yn mynd i ddod, at yr un sydd yn deilwng, ac yna ni'n darllen pan ddath e. Dyna i chi ddisgrifiad sicr o'i deilwngdod e. Does dim amheuaeth, mae hwn yw'r unig un sydd yn deilwng. Does dim un arall wedi rodio'r ddaear yma sydd wedi dod yn agos at fyw bywyd fel yr arglwydd Iesu Grist. Pan i chi'n edrych ar ei eiriau o drigaredd, meddyliwch chi, oes na unrhyw un wedi dangos mwy o drigaredd tuag at bobl na Christ? Achos bob tro roedd Christ yn dangos drigaredd, doedd dim byd yn doedd dim rhyw reswm arall pam yr oedd yn dangos drigaredd. Doedd ddim yn ei wneud mwyn iddo fe elwa, doedd ddim yn ei wneud am y rheswm anghywir, yr oedd yn wneud o drigaredd pur. Pan i chi'n edrych ar ei weithredoedd ei weithredoedd o dosturi, does dim syndod mae hwn sydd yn deilwng. Yr oedd e'n dangos tosturi yn ei weithredoedd yn ei wirthiau fe. Mae wirthiau fe'n datgan teilwng i'w yr oen, ond nid yw'r gwirthiau. Darllenwch chi pob un gwirth, ac os na fedrwch chi ddod i'r casgliad, mae teilwng i'w Crist. Mae fe yw'r unig un sydd yn deilwng. Mae'n deilwng yn y ffaith iddo adael ei gartref yn y lle cyntaf. Meddyliwch chi am adael y nefoedd ac i ddod yn i fyd a fyddai yn ei wrthod ac yn ei gasau. Meddyliwch chi fod e'n fodlon gwneud hynny, oedd e'n gwybod yn union beth oedd o'i flaen, oedd e'n gwybod pryd oedd e'n mynd i ddigwydd, oedd e'n gwybod sut oedd e'n mynd i ddigwydd, oedd e'n gwybod pam oedd e'n mynd i ddigwydd, ac eto fe ddath yn ifydd yn gwybod am yr holl gasineb y bydde fe'n ei wynebu. O'i enedigedd yr oedd pobl allan am ei waed. Yr eiliad gafodd ei eni, yr oedd na'r llofruddiaethau diri mwyn cael gwared ar y babanod, y bach oedd yn fechgyn, yr oedden nhw eisiau laddau yn y dyddiau cyntaf yna. Dyna gymaint yr oedden nhw'n ei gasau. Ceisir dinistrio pob gobaith ohono'n tyfu fyny fod yn frenin, ac yna'r Phariseiad, yr ysgrifenyddion, darllenwch chi yn y Testament Newydd, beth o'n nhw? Roedden nhw allan am ei waed e. O'r pobl crefyddol yma, roedden nhw allan am waed Crist. Roedden nhw'n cysau ei weinidogaeth e. Fe drodd torf arno fe labyddiwyd, fe poerwyd arno, ac fe dderbyniodd y cyfan yn wirfoddol yn ein lle ni. Fe ddioddefodd e dwyll, ond ni dwedodd pobl celwydd amdano fe, ac oedd e'n gwybod beth hyn yn digwydd. Fe nath Crist erbyn pobl yn dweud celwydd, ond fe derbyniodd e hyn yn ein lle ni. Fe ddaeth e'n gwybod y cyfan, y byddai'n dioddef, dirmig a gwawd. Ond yna canwyd yn y weledigaeth yma fe gafodd Ioan y profiad yma o wrando ar y gan anhygol yma, y teilwng wyt ti. Ond falle am y prif reswm. Mae'r rheswm eraill i gyd yn wir yn dydyn nhw. Yr oedd Iesu Grist yn berffaith. Yr oedd yn fab i Dduw.
Ac yr oedd ei enedigedd yn ddigon i ddweud yr oedd yn deilwng i dderbyn yr holl fawl a'r clod. Yr oedd ei weinidogaeth yn ddigon i ddweud yr oedd yn deilwng. Yr oedd ei wirthiau yn ddigon i ddweud bod yn deilwng. Yr oedd ei drigaredd yn ddigon i ddweud bod yn deilwng. Ond dyma i chi yr rheswm sydd yn cael ei ysgrifennu. Teilwng wyt ti o blegyd ti a laddwyd. Dyna'r prif reswm. Mae'r rheswm eraill i gyd, mae yna le iddyn nhw ac mae'n rhan ohono fe, mae'n rhan o'r darlun cyflawn, ond y prif reswm mae'r gynulleidfa yma o gwmpas yr orseddfaint yn canu'r can o fawl yma, teilwng wyt ti, pam oherwydd y lladdwyd ti. Fe nes ti gyderbyn y ffaith y byddi ti'n cael dy ladd. Petach chi'n ystyried, dim ond yr elfen corfforol mae yn ddigon i fod yn deilwng. Bu farw trosom yn wirfoddol, derbyniodd y goron ddrain. Fe wasgwyd y goron ddrain i'w ben, ac oedd e'n gwybod bod hyn yn dod, ac fe dderbyniodd e'r dirmig hynny. Fe dderbyniodd e'r hoelion yn cael ei hoelio i'w ddwylo. Fe dderbyniodd e'r waiwffon i'w ochr e. Fe dderbyniodd e'r boen o hongian ar y groes a'r holl bwysau'r corff yn tynnu lawr ar y hoelion. Fe dderbyniodd e hynny. Ac os allech chi ddweud hyn, teilwng yw'r oen i dderbyn yr holl fawl ar sail y groes, yr elfen corfforol. Ond mae yna fwy na hynny. Mae e'n deilwng am yr hyn ddioddefodd ar y groes yn ei enaid. Fe trodd ei dad ei gefn arno. Fe tywallodd ei dad, Dyw holl alluog, ei holl ddigofaint am bechod bobl, ac am dor cyfraith dynion, am esgeluso i berson, am y ffaith i bobl esgeluso i ddydd, am i bobl esgeluso i orchmynion, fe tywallo Dyw y tad y gosb am yr holl beth yna. Meddyliwch chi am sawl dydd Sul sydd wedi cael ei thorri yn ystod y flwyddyn diwetha. Sawl dydd Sul sydd wedi cael ei thorri yn ystod yr 20 mlynedd diwetha, yn ystod y ganrif diwetha, yn ystod y 2000 o flynyddoedd diwetha. Sawl Sul sydd ddim wedi cael ei chadw, ac felly fe dywallo Dyw y tad ei holl ddigofaint ar ei fab am yr holl siliau mae pobl wedi ei torri. Heb sôn am orchmynion Dyw. Meddyliwch chi am Naodi Neba na Ladrata. Meddyliwch chi am ddefnyddio enw Dyw yn ofer. Meddyliwch chi am yr holl refygu sydd yn mynd ymlaen. Meddyliwch chi am yr holl dor priodasau sydd yn mynd ymlaen. Meddyliwch chi am yr holl chwant a'r trachwant a'r cysineb sydd yn mynd ymlaen. Am yr holl bechod hynny, fe dywallo Dyw y tad ei ddigofaint ar ei fab ar y groes. Felly does dim syndod bod y gynulleidfa'n cael ni teilwng i'w yr oen. Fe aeth e fel oen yn dod i'r lladdfa. Yr un glân yma, yr un pur di bechod, lladdwyd gan ddyn am bechodau dyn. Dyna beth sydd yn warthus. Fe nath dyn ladd yr arglwydd Iesu Grist. Yr un a ddath i'w helpu nhw, ac fe gafodd ei ladd am bechodau dynion. Ond hefyd cosbedigaeth y tad oedd y groes. Ac fe ddioddefodd e hyn yn ein lle ni. Dyna chi gyfnod o unigrwydd dioddefodd Crist ar y groes. Pan dath yr ymwybyddiaeth hynny o ymadawiad o bresenoldeb y tad. Marc 15 adnod 34. Ac ar y 9fed awr y dolefodd yr Iesu a llef uchel gan ddywedyd Eloi, Eloi, lama sabachthani. Yr hyn o'i gyfieithu yw fy niw paham ymgadewais. Dychmygwch chi yr eiliadau hynny. Yr oedd popeth oedd e wedi dioddef hyd at y man honno, tuag at y pwynt hynny mewn amser, yr oedd hwnna'n ddigon erchyll. Yr oedd yr holl gysineb, a'r holl boeri, yr holl wawdio, ac yn ar hoelion, ac yn ar goron, a'r gwaifod. Ond yr eiliad pan trodd y tad ei gefn ar ei fab, ac yna fe gosbodd ei fab. Fe trodd y tad ei gefn, ac yna mae Crist yn llefen. Dolefodd yr Iesu a llef uchel, Eloi, Eloi, lama sabachthani, fy niw paham ymgadewais. Does dim syndod fod y gynulleidfa o amgylch yr orseddfa'n yn dweud, teilwng wyt ti. Oes na unrhyw un sydd yn teilwng i dderbyn y fath glod a'r mawl? Does neb yn fwy teilwng na'r arglwydd Iesu Grist. Chi yma sydd efallai wedi anwybyddu Crist, ac wedi byw i'ch hun, i'ch pleserau,
Chi'n gwybod beth cymerodd Iesu Grist eich cosb chi ar y groes? Os ych chi'n un o'i blantau fe gymerodd eich pechod chi arno ei hun, bu farw yn eich lle chi. Gai ofyn cwestiwn i chi cyn symud ymlaen, a yw hyn yn golygu unrhyw beth i chi? Iesu Grist ddioddef dros bechodau dynion ar y groes, fe ddioddefodd tad yn troi ei gefn ar ei fab. Cymaint felly iddo lefain fy niw paham ymgadewaist. Ac iddo ddioddef yr holl gosbedigaeth tragwyddol am pob un o'i blant. A yw yn golygu unrhyw beth i chi? Wel, symudwn ni ymlaen, beth am teilwng, i ffaith i fod yn deilwng oherwydd ei brynedigaeth, ceir disgrifiadau yn y llyfr yma o'r Iesu Grist fel oen ac fel llew. Mae'r darlun o oen yn un cyfarwydd i ni, fel yr oen a Berthyr yn yr Hen Testament. Pan oedd y bobl yn dod ynghyd ac yn nhw'n lladd yr oen, a roedd rhaid i'r oen fod yn lan ac heb nam, ac yna iddo fe cael ei aberthu dros bechoder bobl. Ond nid yw'r darlun yna'n un cybyddedig i ni ac un gyfarwydd ac felly pan ni'n meddwl am Grist yn dod ac pan mae'n cael ei ddisgrifio fel yr oen yn mynd i'r lladdfa, mae'n rhywbeth sydd yn gyfarwydd i ni. Ond dyna wna Crist yw rhoi ei hun yn wirfoddol, fe roddodd ei hun fel aberth, a fodlonodd cyfiawnder y tad, yr oedd y tad yn mynnu cael aberth, mynnu cael gwaed, mynnu bod un yn cael ei gosbi, ac felly fe ddath fel oen i'r lladdfa. Mae hwnna'n ddarlun cyfarwydd, Eseia 53:7, fe a thrymwyd ac fe a gystuddiwyd, ac nid agorau ei enau fel oen yr arweinydd efo'r lladdfa. Ond hefyd yma ni'n gweld bod yn cael ei ddisgrifio fel llew. Gan iddo goncro marwolaeth ar y groes, fe goncrodd Satan wrth farw yn ein lle. Fe ddinistriodd Iesu Grist Satan a'i gynlluniau dieflig. Adnod 9, grandewch eto, a hwy ac anasant ganiad newydd, gan ddywedig teilwng wyt ti gymryd y llyfr, ac i agored ei seliau ef o blegyd, ti a laddwyd, ac an prynais ni i ddew trwy dy waed. Maen nhw'n canu'r gan newydd o fawl, yr holl gynulleidfa yma, yr angylion, y dynion, pob creadur, yr eglwys i gyd, a maen nhw'n canu can o ddiolch. Nid yn unig am iddo farw, ac iddo gael ei ladd, ac iddo ganiatau hyn, ond am iddo fe ein prynu ni hefyd. Mae'r gan yn mynd ymlaen. Ni'n diolch i ti am i ti farw drosom, ond i ni hefyd yn diolch i ti am y ffaith i ti'n prynu ni. Oblegu ti a laddwyd ac an prynais ni. Prynais ni i ddew trwy dy waed, rhaid oedd talu pris. Gan ein bod i'n gaeth, ond nid yw'n wir? Ond nid ydyn ni'n gaeth? Wedi'n carcharu, fel mae'r emyn yn mynd ymlaen i ni ddweud, mewn carchar tywyll di, ond dyna yw disgrifiad o bob un pechadur, i ni'n gaeth weision i bechod, ac i ni mewn carchar tywyll di, a rhaid oedd ein rhyddhau o grafangau Satan, o grafangau pechod. Dyna'r broblem, y mae dyn yn gaeth ac wedi ei glymu. Rhaid oedd ein rhyddhau o bwysau'r gyfraith. Mae'r gyfraith yn rhywbeth trwm arno ni. Mae'r gyfraith yn berffaith ac yn disgwyl safonau mor uchel, ac i ni'n gaeth oddi tanno fe, ac i ni'n eog oddi tanno. Ond nid ydych chi sydd ddim yn blant i Dduw yma yn teimlo'r gaethiwed. Gai ofyn i chi sydd eto heb gwneud proffes. Ydych chi yn teimlo'r gaethiwed? Y broblem yw y ffordd i chi'n dehongli'r gaethiwed, siwr o fod. Dyna'r broblem. Y ffordd i chi'n dehongli'r gaethiwed. Ond ydych chi'n teimlo'n gaeth? Falle chi'n ei wadu fe. Falle bod chi'n rhedeg i ffwrdd o'r ffaith eich bod chi'n gaeth. Ond ystyriwch am un eiliad nawr, ac ceisiwch bod mor onest ag y gallwch chi. Ond nid ydych yn teimlo dan bwysau bod cadwyni yn eich clymu chi. Ond nid ydych chi'n teimlo hynny. Os mae pob un sy'n Gristion yma, petawn nhw'n cael cyfle i roed eu tystiolaeth nhw, bydden nhw'n dweud yr oedden nhw'n teimlo'n gaeth cyn dod i gredu. Yr oedden nhw'n teimlo fel bod yna cadwyni yn ei clymu lawr at bechod, at y byd ac at Satan. Efallai bod yna rhywun yma'n dweud, na, bod yn gaeth yw bod yma yn y capel.
Dyna'r broblem, a dyna'r diffiniad, dyna'r dehongliad i fe. A dyna lle mae'r anhawster, achos mi byddai'n rhai falle yn dweud, dwi'n teimlo'n gaeth, ond nid yn y ffordd i chi'n ei olygu, ac falle bod chi'n dehongli'r caethiwed i chi'n ei deimlo, mae bai yr eglwys yw, bai y capel yw, bai yr efengil yw. Mae bod yn y capel a dan reolau a chyfengiadau'r eglwys, dyna yw caethiwed. Ac yna, falle bod yna rai wedi camu allan i'r byd yn barod. Falle bod yna rai fan hyn, siwr o fod, mae yna rai fan hyn yn barod wedi camu allan i'r byd. Dwi'n weddol sicr o hynny. Eich bod chi'n barod yn yr ysgol, yn y coleg, falle, yn camu allan i'r byd. Ond eich chi'n dod yma ar y sil. Ac yn ddigon parchus ar y sil, ond falle nid yna yw eich sgwrs chi bore di llun. Falle bore di llun, gyda ffrindiau'r byd, yma'ch iaith chi newid rhywfaint. Yma'r hyn i chi'n ei wneud yn newid rhywfaint. Ac falle ddim cweit eto wedi cael yr hyder i ddangos yn ei ddigon clir i bawb arall, ond yn i chi yna gyda nhw, ac i chi'n edrych ar yr efengil fel yr hyn sy'n yn eich clymu chi lawr ac yn eich rhwystro chi. Ac chi'n dweud unwaith chi yn y byd, a falle bore di llun, chi'n dweud, dyma yw'r hyddid, dyma beth yw gwir hyddid, dyma beth sydd yn rhoi pleser i fywyd, yw cael fod yn rhydd o'r cadwyn i'r efengil, ac efallai chi'n edrych arno fe. Ond gai ofyn i chi ddweud y gwir. Ac efallai chi sydd wedi mynd i'r byd, a tra bod chi yn y byd, gai ofyn i chi, ydych chi wir yn rhydd o'ch cadwyn i chi? Oherwydd gwir ymateb yw, yr ydych chi yn fwy caeth i bechod, ac i chi mynd yn bellach ac yn bellach i'r pydew di. Does dim rhaid i Satan eich temtio rhyw lawer nawr. Efallai 2-3 mlynedd yn ôl oedd Satan wrthi'n galed yn eich temtio chi tuag at y byd, ac mi fydde efallai'r ffordd i chi wedi cael eich magu yn eich rhwystro chi rhag ildio'n syth. Ond i chi wedi mynd lawr mor ddwfn i'r pydew erbyn hyn, does dim angen i Satan temtio rhyw lawer bellach, achos mae e'n dod fel ail natur. Does dim un oed eisiau sybrydiad gan yr un drwg i'ch temtio chi. I chi neidio ar y cyfle cyntaf. Does dim un o'r rhaid chi dweud na unwaith, i chi'n dweud iawn yn syth, ac i chi ynddo fe yn eich chanol i. Mae pechi'n dod llawer haws nawr. Gai jyst dweud hyn, mewn tua 2-3 mlynedd to, fydd y lot haws to. Mewn 10 mlynedd o nawr, fyddwch chi'n ffeindio fe peth rwyddo yn y byd i fod yn bechadur, yn wir, yng nghanol y byd. Achos just yn haws ac yn haws mae'n mynd. Pam? Wel, mae'n amlwg i chi'n gaethweision i bechod. Ac oherwydd eich chi'n gaethweision i bechod, ac oherwydd eich pechod, oherwydd eich tor cyfraith, rhaid cael cost, dyna beth mae Duw yn dweud. Mae'r ffaith bod chi'n ei weld yn ei beidio, mae'r ffordd i chi'n ei ddehongli fe, i chi'n dweud bod chi'n teimlo'r pwysau yma, mae caethiwed yr efengil yw, ond beth yw'r pwysau yw caethiwed pechod. A'r cadwyni yn eich tynnu chi'n bellach ac yn bellach i ffwrdd o Grist. Ond be mae Duw yn dweud wrthyn ni yn ei air, bod rhaid cael cosb. A Duw y tad sydd yn cosbi, ac felly pa o beth sydd i chi, mae'n edrych yn reit anobeithiol, mae'ch caethiwed chi yn ddifrifol. Chi'n clywed am sawl carchar sydd yn gaeth iawn. Chi wedi clywed yn hanes y byd, pobl yn adeiladu carcharau, rhai yng nghanol y môr, falle y rŵynus, a mae yna warchodwyr a swyddogion arfog ar bob cornel o'r carchar, ac yn edrych allan ac unig gobeith arall sy'n dychu yw allan i'r môr, ac mewn ar beryglus byddwch chi'n boddi, neu byddwch chi'n cael eich lladd gan rhyw greaduriaid y môr, ac felly chi ar y carchar yn y carchar yma. Dyw hwnna ddim i tebyg i'r carchar chi ynddi. Does dim posib ffoi o'r carchar i chi ynddi, achos mae'n amhosibl i chi ffoi o grafangau Satan ar byd. Y mae gafael Satan mor gadarn. Does dim peryg i chi ffoi oddi wrtho. Dwi'n mae'n bosib. Fe allwn ni ddweud yn weddol sicr. Fe allwn ni rhagweld y bywydau rhai ohonoch chi mewn 10 mlynedd o nawr. Mae'n ddigon rhwydd.
Petai chi'n cael eich gadael fel ag yr ydych chi, allan ni ddisgrifio'n union be fydd cyflwr eich bywyd chi mewn 10 mlynedd o nawr. Achos un peth fydd yn sicr, fydd yn bellach ac yn bellach i bechod ac i falchder ac i hunanoldeb. O, falle byddwn ni'n pintio fe droso trwy bod yn neis i gymdogion a un o'r llall, ond fe fydd na falchder. Ac fyddwn ni'n bellach ac yn bellach ac yn mynd yn galetach tuag at Dduw ac tuag at yr Efengyl. Ond does dim ffoi. Mae'r sefyllfa ni'n trychinebus, ond beth mae'r gair Duw yn dweud, ma gobaith. Dyma'r un roedd y gynulleidfa'n canu amdano. Teilwng yw'r oen, adnod 12 yn dywedyd a llef uchel. Teilwng yw'r oen, yr hwn a laddwyd i dderbyn gallu a chyfoeth a doethineb a chadernid ac anrhydedd a gogoniant a bendith. Yma yna un wedi dod, fe dalodd Iesu Grist y pris. I chi'n gaeth, ond fe ddaeth Crist i dalu'r pris. Rhaid oedd cael gwaed. Dyna chi gost. Pan mae rhywun yn dweud y pris yw marwolaeth, chi'n meddwl dyna'r gosb eithaf. Rhywun rhoed ei einioes. Rhaid oedd cael gwaed, rhaid oedd i rhywun farw. Ond nid oedd un dyn yn abal i gymryd yr holl gosb am bechodau pobl a rhyddhau pechaduriaid o gryfangau Satan. Doedd dim un yn abal i wneud hynny, ond roedd na un. A Iesu Grist yw hwnnw, yr oen a aeth i'r lladdfa yn ein lle, nid yn unig ei fod yn deilwng, gan iddo fyw bywyd perffaith yn ein lle ni, a bodloni gofynion y tad, ond fe dalodd pris trwy ei waed, bu farw, fe tywallodd y tad ei gosb ar ei fab yn lle arno ni, a pan fu farw Crist, dyna pryd talwyd y pris yn llawn. Bodlonwyd cyfiawnder, gofynion cyfiawnder y tad, oedd gofynion y tad yn anferthol. Rhaid cael perffeithrwydd ac ar ôl pechu, rhaid cael cosb. Mae cyfiawnder yn mynnu hynny ac fe dalodd Iesu Grist y pris. Agorwyd ffordd iachawdwriaeth I ddyn. Mae geiriau eraill, agorwyd drysau'r carchar, tynnu'r ymaith y cadwyni Satan, fe tynnwyd fe ryddhawyd ei afel arnoch chi. Dyna beth sy'n digwydd pan chi'n dod yn Gristion. Mae Iesu Grist yn tynnu'r cadwynau pechod I ffwrdd a Satan I ffwrdd, a'i afel arnoch chi I ffwrdd. Mae cadwyni ei iogrwydd yn syrth ei ffwrdd, a mae Iesu Grist wedi cymryd y gosb yn eich lle chi. Mae cadwyni'r gyfraith, mae Crist wedi cyflawni'r gyfraith, mae wedi byw bywyd perffaith yn eich lle chi. Ac mae'n rhoi ei glogin o gyfiawnder I chi. Dyna pam mae'r gynulleidfa mae'n canu teilwng yw'r oen. Teilwng yw'r un yma. Dim ond fe sydd yn aml pam fe laddwyd ac fe dalodd pris trosom ni. Fe dalodd pris i'ch rhyddhau chi. Fe ddioddefodd cyfan. Fe nath fyw bywyd perffaith yn eich lle chi. Fe ddioddefodd groes yn eich lle chi. Fe ddioddefodd tad yn troi gefn. Arno fe hun eich mwyn chi. Mwyn eich rhyddhau chi o'r caethiwed yma, o'r pydew. Beth mae'n neud? Mae'n eich codi chi fyny, allan o'r carchar tywyll di. Wel, I gloi, beth yw'r gwirionedd y mater fan hyn? Oeddi yn deilwng I bwy? Ganon ni chydig ynghynt. Un o'r penillion y ganon ni. Mae'r oen fi ar galfaria wrth fy modd. Efengyl a'i thrysorau wrth fy modd. Mae llwybrau ei orchmynion a grym ei addewidion a hyfryd wleddoedd Seion wrth fy modd. A chwmni'r pererinion wrth fy modd. Gael ofyn y cwestiwn chi, oeddi yn deilwng I chi? Dyna I chi brawf? A yw'r efengyl yn bopeth I chi? A yw Crist yn deilwng I chi? A fyddech chi yn falch o cael bod yn y gynulleidfa yma, welodd Ioan yn ei weledigaeth o'r eglwys a'r angylion, yr holl bobl yma'n dod ynghyd o amgylch gorseddfaint Duw ac yn gweld y mab, y llew, yr oen yma, drws nesaf i'r tad ac yn dweud teilwng, wyt ti yr un a laddwyd? A fyddech chi yn ymuno yn y gan, neu ydych chi dal I edrych tuag atoch chi eich hunan a tuag at beth byd? Oes yna un yma sydd yn dyheu am y bendithion yma? Mae yna rhai dan bwysau pechod efallai yn dyheu am ryddhad. Falle bod yna rai yn dweud, wel, doedd Crist ddim wrth fy modd I. Doedd ddim wedi bod. Dwi'n gallu gadael sil I fy'n heibio, dwi'n mynd poeni am ei ddydd. Mae diwrnod yn gallu mynd heibio, dwi ddim yn poeni am ddarllen ei air.
Does dim ots gen I nad ydw I yn cael cwmni'r pererinion. Dwi'n na ddim wrth fy modd i. Dwi'n mwynhau cwmni nhw, dwi'n bopeth i fi. Dwi'n gallu mynd heibio cwrdd gweddi a dwi'n yn malio rhyw lawer am y peth. Dwi'n yn poeni na dwi'n gwrando ar cyhoeddiad yr efengil o sil i sil. Dwi'n bopeth i fi, dwi'n wrth fy modd, mae'n iawn. Ond os ych chi yn blentyn i Dduw, mi fyddwch chi'n dweud teilwng o'i ti. Byddwch chi'n ymuno yn y gan. Mae wrth eich bodd chi. Ond falle bod yna rai yn sylweddoli, hoffwn ni petai wrth fy modd i. Ac chi wedi dod i weld eich bod chi dan bwysau pechod. Ac chi wedi gweld eich bod chi mewn carchar tywyll di. Chi lawr yn y bydreddi'r pydew erchill yma o bechod a chwantau ac anfoesoldeb a hunanoldeb a yr holl bethau hynny. A chi wedi gweld y cyfan, chi wedi gweld dyna le ydw i. Dwi yn y carchar ond dwi eisiau cael fy ryddhau, dwi eisiau dod allan o'r carchar yma. Wel, pwy sy'n gallu weld, mae'n dweud fan hyn, allan o bob llwyth ac iaith a phobl a chenedl. Dyna, ac yn prynais ni Dduw trwy dy waed. O ble prynodd nhw? Allan o bob llwyth ac iaith a phobl a chenedl. Dyna golyga hynna unrhyw un, pwy bynnag, ni'n clywed yn aml iawn yng Nghaerdyw, pwy bynnag, o ba bynnag gwlad, o ba bynnag iaith, dim ots beth yw eich cefndir chi. Gall rhywun fod yn gwrando nawr, rhyw gornel bach o'r byd, trwy'r cyfrifiadur, falle neu'r falle ffôn symudol, ac wedi rhywsut ymuno yn yr oedfa, ac yn clywed yr efengil am y tro cyntaf. Ac yn gweld yr hyn yn aml iawn yn ein gwlad ni, pan chi'n darllen hanes ein gwlad ni, ni'n gweld yr adnodau mae'n cael ei wireddu yma yng Nghymru, o feddwl am holl bobloedd y byd a gwledydd mawrion a phwerus y byd, ond nid yw Duw wedi bendithio Cymru trwy ein hiaith fach ni, mwy nag unrhyw wlad yn y byd ers cyfnod Cris gyda'i bobl yr Iddewon. Pan chi'n gweld adnod fel hon allan o bob llwyth ac iaith a phobl a chenedl, mae Cymru a'r iaith Gymraeg wedi cael ei bendithio. Does dim rhaid i chi fod yr iaith fwyaf pwerus y byd i cael eich bendithio. Y mae Crist yn trigarhau tuag at bawb. Hyd yn oed gwlad fach fel Cymru. Mae wedi bendithio. Sawl gwlad sy'n gallu honni cael y fath emynau a sydd yn ni. A'r holl bregethwyr sydd wedi dylanwadu ar hanes y byd o'r wlad fach hon. Y mae Duw yn ffyddlon i waith. Y mae wedi dod fe ddaeth Crist i waredu ac i brynu allan o bob llwyth ac iaith a phobl a chenedl. Ac eto, pan chi'n meddwl am Gymru ers canrif bellach, Cymru wedi troi ei chefn ar Grist. Falle wedi troi'n bellach oddi wrthon ag unrhyw wlad arall yn y byd. Felly mae euogrwydd Cymru yn fwy hyd yn oed. Yn lle mae yna gapeli sydd ddim yn dyrchafu Crist fel yr un sydd yn deilwng, yr unig un. Lle mae yna gapeli'n dweud fe allwch chi gyrraedd y nefoedd trwy weithredoedd da eich hunan. Dyna chi warth ar ein gwlad ni pan oedd yr wlad yma yn cyhoeddi'r efengil, mae'r unig ffordd i'r nefoedd yw trwy Crist, yr un sydd yn deilwng. Bod ein gwlad ni wedi troi i ddweud wrth bobl, mae yna sawl ffordd i'r nefoedd, sawl crefydd i fynd i'r nefoedd. Y mae gweithredoedd da, mae helpu'r tlaw, dyna beth sy'n helpu chi fynd i'r nefoedd. Dyna beth mae rai capeli'n dweud, ond nid dyna beth y mae gair Duw yn ei ddweud. O na fydde'r wlad yma yn dod yn ôl unwaith eto i ddweud, teilwng yw'r o'i ti, Iesu Grist i gymryd y llyfr ac i agored ei seliau ef. Pam o blegyd ti a laddwyd? Pam oedd rhaid i fe cael ei ladd? Mwyn bodloni cyfiawnder y tad. Dyna'r unig ffordd i'r nefoedd. Yw trwy Iesu Grist, neu trwy unrhyw beth i ni wedi wneud, neu trwy ein ymdrechio ni, neu'n enw'n da ni, neu'n gweithredoedd ni, ein crefydd ni, dwi ddim i o'r fath. Ac mi roedd Cymru'n arfer pregethu hynny. Ond nid bellach. Y mae Crist yn gallu achub o bob cwr o'r byd, pob iaith a llwyth, pob math o bobl, crefyddol di-grefydd. Gai ofyn i chi wrth gloi, a fyddwch chi yn ymuno yn y côr, yn canu clodydd yr un sydd yn deilwng yn holl fawn. Wel, dewch ato te, derbyniwch yr hyn a wnaeth troswch. Credwch ynddo, cyffeswch eich angen a phwyswch arno. Dyna'r ffordd i ymuno yn y gan. O na fydde rhai, falle ar ddiwedd yr oedfa yma yn gallu ymuno yn y canu mewn ffordd nag i chi rioed wedi wneud o'r blaen, achos i chi wedi dod at Grist, yr unig un sydd yn deilwng. Yr un aeth i'r lladdfa yn ein lle ni, yr un sydd yn ein hachub ni o'n pechodau ni, yr un sydd wedi'n prynu ni ac wedi'n rhyddhau ni o gaethiwed pechod.
A'r hyn sy'n rhaid i chi wneud yw cyffesu eich angen a phwyso'r holl a mae Crist wedi wneud trostoch chi. Bwyso a chredu yn yr hyn mae'n dweud. Yr hwn a ddaw at a fi nisbwrio be fallan byth. A hwy ag anasant ganiad newydd gan ddywedyd teilwng wyt ti gymryd y llyfr ac i agored ei seliau ef o blegu ti a laddwyd ac yn prynais ni ddiw trwy dy waed allan o bob llwyth ac iaith a phobl a chenedl. Ac i gloi, mae ddarllen yr bennill yna eto, ydych chi'n gallu dweud hyn bellach. Mae'r oen fi ar galfaria wrth fy modd. Efengil a'i thrysorau wrth fy modd. Mae llwybrau ei orchmynion a grym ei addewidion a hyfryd wleddoedd Seion wrth fy modd a chwmni'r pererinion wrth fy modd. Gadewch i ni weddio. Diolch i ni ti o Dduw am dy drigaredd, diolch i ti am ffordd a chawdwriaeth, ac i ni'n diolch i ti am dy fab yr arglwydd Iesu Grist, yr unig un sydd yn deilwng o'n holl fawl a'n holl glod. O Dduw, helpa ni ddyrchafu enw'r arglwydd Iesu Grist, goriwch pob enw arall am y ffaith iddo gael ei ladd yn ein lle ni, ac iddo dalu'r pris am ein rhyddid ni. Teir da pobl at ti dy hun, i ni'n gofyn hyn oll trwy enw ac eiddiant ein arglwydd Iesu Grist. Amen. Dewch ni orffen ein gwasanaeth trwy ganu'r emyn rhif 305 ac hefyd 306. Wele wrth y drws yn curo Iesu, tegwch nef a llawr, cliw ei lais ac agor iddo, paid a gofni funud awr, agor iddo mae ei ryddiau fel y wawr. 305 ac hefyd 306 gewn ni sefyll i'w cael ni. Yes,
A nawr bydde di ras ein harglwydd Iesu Grist a chariad Duw a chymdeithas yr ysbryd glân fod gyda chwi oll hyd byth. Amen.